Ya tabi peninga kitai betemu baru ka sekali tu dalam uhh program pengingat tuai kitai tu cherita Empulu. Nyadi ka sekali tu aku deka nusui ka kita ba tusun iya ti ka 30. Nyadi cherita tu dulu agi ari ditu udah di lengka ka kitai ba senentang penatai nibong ke nemuai pejalai bujang meh nya ngagai rumah surang. Jalai gaga endar meh sida tu tadi nya ba rumah surang dia meda iya ke datai nemuai ke iya. Lemai nya dia bala sida selanjat berinau enggau sida bujang-bujang bukai lalu mai nibung tu mandi nyereta sida ke dara-dara. Au datai da penaik sida iya lalu bedau mandi tang sida nya tadi lalu berandau ba atas tebing sungai nya sambil ke ngemata ke orang ke mandi da baruh ba kerangan da dian. Lebuh sida ke mandi nya mulai kediri lalu bejalai mansa sida ke berandau dia bulih endar nibung tu merening sida ke indu-indu ke dara-dara nya tadi laban iya ka ka berati ka sekali ka indu ke dambi iya mimpi nya sama bisi enggau orang mandi dia. Indu ke peda iya dalam mimpi nya besai tinggi buk iya panjai lalu iya mega umbas iya pemurak. Tang bala sida ke dara mandi lemai nya semua sida nya da peda iya te kurang lebih pemesai pangan diri. Enda ga iya ngalam mit lalu enda ga bangat besai. Kira ke sedang-sedang meh pemesai sida nya diperatika iya. Tang nadai aku meda indu ke ambi aku mimpi enggau sida ke mandi ditu. Kai nyenda kena peda aku ke kini. Pia ku ati nibung dalam din. Bah kati baka penda diunggal. Bisi endar kami da menua tu endur di mantup ka ati. Pia ku sida selanjat sa berinau bejaku nundi nibung. Nibung enda munyi tak tuchum-tuchum aja ninga tundi sida nya tadi. Udah semua orang nya mandi magang nya baru sida ke laki lalu nurun ngagai kerangan kin lalu mandi mega. Udah mandi udah semua sida perlu sama mulai kediri ke rumah. Nyadi lemai nya udah bebelai enda dia deh seorang lalu nesau sida serumah laban iya deka mantai ka keduran dikena iya nyambut penatai nibung. Nama deh nyu sampal mega sida sekayu rumah nya datai magang ngagai ruai seorang. Sida ke indu bedajir uhh bedijir duduk ari baruh muak ari tempuan lalu sida ke lelaki duduk ba pantar. Udah orang nya tadi sama bela terekun magang duduk dia seorang lalu bejaku Aku ka ngasuh kita datai begempuru ngagai ruai aku kitu lemai tu. Laban ne aku tu nya bisi mantai ka keduran da kena ku nyambut penatai anak ku tu. Enda nyamai ka ati aku ti enda nyambut iya ngena chara tu laban ba aku siku iya tu ukai kitai mensia sengapa. Ti baka iya ta Madah dulu sebedau iya nemuai kitu. Engka besa besai agi utai disediaka aku. Tang tu nya tang nangka ulih ngerumban meh pengawa tu semina lemai tu aja aku ke ngadu ke tu. Pia ku surang bejaku. Udah tembu surang ke bejaku nya tadi dia engka pan lalu bejaku ga. Jalai ku iya. Kena endar ga. Pengawa unggal surang lemai tu ke mantaika keduran. Sigi aruh iya ga kitai nerima anggat tu ngena chara ke baka tu laban kitai ditu ngagai kita kena ngelala iya. Engka enda nemu sapa iya enggau pemerani iya. Kami tu nemu semua kami ke baru udah pulai ari sepiak nyin nemu magang kami. Nya alai kelemai tu aku pan gaga amat meh meda iya ke datai nemuai ngagai kitai kitu. Nya alai sepi aku, aku minta kitai serumah. Sebarang kitai ke bisi utai disimpan sebelah teluk dia pansut kami malam tu enda kitai nya sama rami bebuti betundi enggau anggat nibung tu. Utai bukai nama ke tau dikena bebuti utai nya tadi tau pansut ke magang utai nya. Nadai guna kitai nyimpan nya. Pia deh ko Ingka bejaku. Aaa udah tembu bejaku nya tadi dia sida perlu miring. Udah nya piring palu dibiau surang ngena manok labang lebus. Nibung dasuh surang duduk atas tawak lebuh ke bebiau nya tadi. Au nyau deh sambut iya ini indah meh nya enda baka iya nyau baka iya ke nyambut anak iya empu surang tai nama nya tadi nibung nya. Disambut surang ngena piring ngena keduran. Nya alai lemai nya deh kena sida nembu ke pengawa dia sida rami amat semua indu dara ba rumah surang ka ke bisi ke meniga puluh iko tauka lebih kini. Pansut magang-magang laban sida nyu nemu nibung tu bujang berani. Lalu mega ditambah ke nya iya pan empai bebini agi bujang. Iya ga sigat besai tinggi. Ni enda ada begau indu orang dia tadi meda penatai nibung nya ke iya. Naka dalam ati iya dia neh sida nya au sigi tersampi-sampi ke nibung nya tadi ngabas sida iya maya iya ke diau ba rumah surang dia. Au nya alai ngena lah tusi enggau silik mah pengerami orang ba rumah surang malam nya gaga ke penatai nibung ke nemuai ke iya. Enti baka iya enda tan, nyangka udah nibung nya tembu laban sida ke indu-indu. Tang ba nasit mega agi iya nya, iya nya agi ulih bebuti betundi enggau sida datai ke nyu dini hari. Nya alai malam nya nibung nadai awak endur iya mindah ngaban ngabas sida ke dara-dara nya tadi. Ku cherita deh, tiga malam nibung diau ba rumah surang. Sekumbang ke diau dia nya tadi, ngayap mega iya ngagai sekeda indu ke ditunjuk ke sida Selanjat enggau sida bukai. Taja pan indu dia nya tadi enda ulih diabis ke iya lebuh ke ngayap nya tang lebih ari setengah indu dara ba rumah surang nya tadi sigi dabas iya magang. Gidan mega sekeda sida indu iya kena di abas nibung tu tadi laban sida nya endang sigi semampai nganti belama ati sida iya din. Tang ga nibung nya enda lah nyerap utai nya deh. Ya. Nya alai ni ne pia laban tak lalu bempai bala sida ke indu tu. Ukai iya nya enggai lama lekat ba indu siku-siku tang laban tuju iya endang deka ngiga indu ke dipeda iya dalam mimpi. Semua sida indu ke digayap iya ke digusung iya ba rumah surang dia. Nadai siku sida nya baka mua indu ke dambi iya dalam mimpi. Nya alai hari siti udah nya tadi, tiga malam nemuai ngagai rumah iya iya seorang dia nibung pan lalu madah kediri deka mupuk mulai kediri. Nemuai baru ila igat anang enda madah ti nuan ka datai kitu baru. Ngambi aku nya ndia nyendia aku utai nya memanah agi ari lemai tu meh. Pia ku tudah Surang bejaku enggau Nibong. Au angkat iya ari rumah Surang tadi dia Nibong lalu mansang ngagai rumah bar. Datai din baka nya ga iya da sambut orang din tadi. Lebuh ke berati ke sida ke dara-dara ba rumah bar tadi nadai agi iya tetemu ka indu. Baka ke tepeda iya dalam mimpi. Pemeda baka nya dia iya pan lalu mulai ke diri baru lalu terus ngagai rumah aya iya Jimbau. Ari ulu rumah neking, rumah sida iya empu deh. Begau ga orang ba rumah Jimbau meda iya datai. Chukup ga sambut aya iya Jimbau enggau aya iya Kain meda. Nibung tu datai. Agi ngat ke kayan kita. Ya. Iya nya ari sida ke sepiak kin kayan tu meh iya ke pemadu tuai ke sida iya tang iya nya agi kering. Ya ti nadai kayan deka pepedis sida iya enda. Lebuh maya sida iya ke deregau uhh landak ke nyadi antu indu. Nya iya pengawa kain ne suba. Ok. Nya alai udah nya tadi chukup meh sambut sida dia baka ke ba dua buah rumah ke nyin tadi. Nadai agi tetemu ke indu ke sebaka enggau gamal iya ke dipeda iya dalam mimpi. Meda baka nya dia nibung parlu deka mulai kediri. Nyadi sebedau iya mupuk pagi nya dia aya iya jimbau lalu bejaku enggau iya. Nama aku ninga iya di neging wat. Tak bisi mimpi ku orang tak dasuh bunga nuing enda tau enda iya nya begawai wat. Empai lama sida serumah iya dasuh iya ngiga babi tujuh kali sepa enggau manok labang besapit tunjuk dua iti muak ari kaki kiba ngagai rumah kami kitu. Babi udah iya bulih laban ne nasin ga siku ari kami serumah tu tadi bisi nupi babi iya ke udah tujuh kali sepa. Tang manok nya asai ke empai dinga ku pia ku Jimbau bejaku ngerandau nibung nya tadi. Au pia. Enda ku nemu iya nadai aku ninga rita nya. Ka nya lebuh aku ke mindah ke bukai mega berita nya pansut pia ku tudah nibung tu nyaut aya iya jimbau. Pai bangat lama wak kira ke sepuluh hari tudah berita nya datai ba kami ditu pia ku ngambi babi nya. Au. Amat nya tinggal aku ke mindah nya iya. Nadai ditu aku dalam kandang sepuluh hari ke udah pia ku Nibong. Udah nya tadi Nibong lalu terus mulai kediri ngagai langkau sida iya enda ngetu ba rumah aya iya neging. Datai iya ba langkau dia apai seduai indai iya gaga endar ga meda iya nya tadi. Pulai nadai nama-nama tang taja pia mua nibung tu sigi bedau entu lantang dipeda seduai iya. Au nyu ngenang neging ke deka begawai tadi deh. Bendar mih iya ngiga manuk laban ke nama nya manuk labang ka besapit tunjuk kaki muak kaki ba. Tang lalu bedau gia tetemu ke manuk nya. Nya meh tudah neging tu tadi tenyu majak tusah ati iya. Tenang lantang ati iya, iya puas berunding dini alai bulih manuk nya pia ku iya. Enti iya enda tetemu ke manuk nya dia gawai iya tentu enda nyadi. Lalu enti gawai enda nyadi dia anak iya ke benama Berdai deka gila tauka mati makai tubai. Nya alai empa penusah ati iya dia neging tu tadi iya enda entu ka makai meh tudah tuai. Pendiau iya nyau berupai bendar ujut. Bini iya ke benama Sulah nyau majak tusah ati meda laki bansa nya. Taja pia, malam siti, dia Neging tu lalu bisi mimpi betemu enggau orang tuai siku. Gamal iya chelum, mata iya chelum, mulut iya chelum. Ini tuai nya lalu bejaku enggau iya. Nama utai ke tusah ka dei Neging. Ti agi manuk labang besapit tunjuk dua iti muak ari kiba nya. Kian dei nemuai ngagai rumah sampar di Batang Undop. Bisi apai tuai orang ke berumah ba pelabuh muak ari ujung tanju. Iya bisi nupi manuk nya. Bai nuan guchi inu nya kena deh nyili manuk nya. Aku tu enggai ke dina nemu rinit nama aku neging Bunsu Pipit. Udah tu ila ti kami ngetau padi nuan mimit dia anang anu laban kami enda ngambi mayuh kami. Udah kami kenyang pulai ke kami. Pia ku ini tuai ke benama Rinit ne tadi bejaku enggau neging dalam mimpi iya. Rinit perlu numbit iya ba patung. Tekenyit da tumbit rinit nya tadi dia neging lalu dani. Nyadi hari maya nya kira iya udah dini hari mabuk. Udah iya dani dia neging lalu madah ke sulah pasal mimpi iya nya tadi. Dai ti pia nya. Enggai nyadi nakin aku tu ngambi manuk nya. Pia ku Neging bejaku enggau bini iya Sulah. Sulah nadai jaku laban iya anang nemu pemesai guna manuk labang besapit tunjuk kaki muak ari kiba. Nyadi rumah sampar ba Batang Undop tu. Umas iya penyauh ari menua sida Neging ka bisi iya pejalai dua hari semalam. Nyadi Neging tu tadi iya enda peduli ke nya jauh laban manuk nya ke bangat diguna iya. Nya alai ku cherita Neging lalu enda betaguh. Iya lalu ka angkat tungu pagi nya mansang ngagai rumah sampar ba Batang Undop. Udah nya iya perlu besikap. Enda beleman kawa berau asai iya umbas ke bekal iya ba rentu jalai. Udah nya bai iya sigi periuk dia iya perlu nurun. Orang bukai nadai nemu penurun iya laban orang nya agi tinduk agi tumu. Iya nurun ari ujung bilik. Jalai ke tengah neging nadai tentu meruan. Semina iya nya tadi nemu endur rumah sampar nya laban lebuh iya agi biak munya iya bisi sekali ampit enggau orang ngabang kin ke ngagai rumah sampar nya suba. Nya iya agi bisi ingat-ingat ke jalai kin enggau gaya menua din. Aaa nya alai bejalai meneging tu tadi udah nya bukit da turun bukit da tiki sungai dulu sungai dili lebak di peraka darung da pansa. Bejalai mih iya nadai tentu nemu batang jalai tang semina nuju ngagai menua Batang Undop. Sehari-hari nya iya bejalai. Iya menyau lemai hari dia iya datai ba ulu sungai siti. Iya lalu ngaga tunjuk semak tebing sungai nya. Malam nya dia meh tudah neging tu ngenduh kediri. Pagi siti udah iya makai nyeput lalu asi ke nempa iya lemai dulu deh. Iya perlu nampung pejalai iya baru. Kira baru niki mata panas meh dia megeng perlu datai ba kaki Bukit Nimung. Datai iya ba kaki bukit nya tadi dia iya nya lalu ngetu belelak dulu. Laban iya nya nyau nemu Batang Undop enda jauh agi ari endur nya. Nya alai iya lalu nginsap. Tudah Neging tu tadi. Udah seput iya berasai lantang. Nya baru iya nampung pejalai iya baru. Bedau entu berasai lama sepi iya dia iya lalu ninga auh ai. Nama nya tau munyi auh ai. Kada enda wong nya kini. Pia ku Neging iya perlu bejalai nuju munyi auh ai ke dinga nya tadi. Enda lama deh nya iya perlu datai ba wong. Nyangka nya asai asai sepi aku meh wong padung ke diatu nya. Tang mah diatu nya wong padung nya uhh laban ke nyudah kena teresak jalai Pan Borneo deh. Nyunda baka ke munya iya nadai entu nyengala te ingar munyi nyawa ai dia enti ai ne chukup sai. Ba datai iya dia tadi uhh dia deh neging tu lalu berunding iya. Kini da tunga rumah sabar tu. Nemu nya ke ulu tau ke ili wong tu. Pia ku ati neging berunding dian. Lama iya gining-gining berunding dalam ati iya. Benoi ke berunding bediri dedegi semak pala wong tadi. Dia dia peda ke bala pipit terebai. Ngulu sungai mayuh pipit nya. Meda pipit nya dia runding neging lalu nangkap ooh tentu ku ulu kin rumah sampar. Karan ne nya kini rinit enggau bala iya pia ku neging bejaku laban iya nyau tingat ke mimpi iya ke dipadah ke rinit bunsu pipit dalam mimpi iya. Dini malai nya bulih manok. Ti nya betul nitih ke bala pipit nya ke meh ku tu pia ku iya. Nya alai neging pan lalu bejalai ngulu sungai nya nebing ai belama lama lama iya. Sungai Undop ke diatu. Kira nyau ngalih hari iya pan iya ke bejalai ngulu sungai Batang Undop nya tadi dia iya asai ke bisi ninga sangap tauka auh kukok manok. Neging lalu bejalai berari makin lama makin semak ga munyi kukok manok nya tadi. Ooh rumah orang nya ti pia pia ko ti neging arap ke rumah nya rumah sampar. Ku iya, iya perlu mupuk bejalai baru kira sebatang ruku meh iya nya tadi udah bejalai. Alai iya lalu rembus ba rapi temuda orang kira langgang setaun. Iya nya tadi lalu bejalai nengah temuda orang nya. Da nya bisi iya bisi tepeda ke langkau orang din da baruh din. Neging lalu nuju langkau umai orang nya tadi. Datai iya semak langkau nya peda iya pintu mua langkau nya enda ga ditambit. Tangga mengkang ga enda dibatak tauka enda diengkas ke orang. Bisi dia murang kampung langkau nya ku ati neging. Peda iya mayuh amat manuk ai nyau beserayap sebelah baruh tanju sebelah tisi rumah nya ngair utai ngelingi langkau nya dah. Datai iya ba kaki tangga dia neging lalu ngangau nyapa. Oi. Ni kita ke empu rumah tu bisi dia kita. Pia ku iya. Agi sekali neging tu ngangau nadai orang nyaut nadai munyi tak sunyi langkau nya tadi. Nyau kedua kali iya nyapa ari kaki tangga nya baru iya nya bisi ninga munyi orang dalam langkau. Enda lama de nya Peda pansut apai tuai orang siku. Peda ke neging bediri ba mua langkau, dia da apai tuai nya lalu ngenung ninjau neging ke bediri ba kaki tangga nya tadi. Wak iya jadi rumah langkau ditu pia ku neging tau aku niki ku iya ga. Iya sapa nuan nya deh. Pia ke apai tuai nya bejaku. Sambil agi jejengau merening ngagai neging ari tanju iya. Iban aku tu aya ukai munsuh. Anang nangi nuan. Enda ku ngachau nuan da. Mina ke deka ngetu enda lama aja. Pia ku Neging bejaku. Au ninga nya tadi lama apai tuai nya enda munyi doi. Apai tuai nya bedau ge iya ta nyengala tuai kira ka baru sesetengah umur orang meh iya nya. Ti nuan nya amat Iban ukai munsuh niki meh igat tang ti nuan nya munsuh deka nipu mudi aku deka munuh aku nuan ila pan parai meh dibunuh Iban. Uchu ambu nuan abis lus ila jamah Iban laban nuan tulah. Tang ti nuan nya amat orang ke rurus ati niki meh igat. Pia ke apai tuai nya bejaku enggau Neging. Un ninga jaku apai tuai nya tadi dia Neging pan lalu niki iya. Benoi ke bejalai niki tangga nya ngagai tanju dia Neging lalu berunding ke jaku orang tuai nya tadi. Amat kering jaku apai tuai nya. Amat endar utai ku iya nya. Pia ku ati Neging. Udah nya Neging lalu tama niki mega iya lalu tama ke langkau. Apai tuai nya lalu selalat ga. Nganchau tikai ke manah agi alai neging duduk. Nya, duduk igat. Pia ko pai tuai nya udah iya nganchau tikai nya tadi. Pai bangat lama udah neging duduk dia datai indai tuai orang siku minching labu. Kai iya nya baru pulai nyauh ari penai. Peda ke bisi temuai tak berupai tekenyit. Gamai indai tuai nya tadi. Taja pia ulih agi iya bejaku nanya neging. Ooh bisi temuai kitai neh. Pia ku iya bejaku sambil malik ngagai neging. Bisi ibu baru duduk aku tu. Duduk baru datai amah amai. Pia ku Neging nyaut iya. Udah nya indai tuai nya pan lalu ngayung genuk tauka labu iya ke dapur kin. Neging sudah apai tuai nya pan lalu berandau enggau dia. Lebuh ke berandau nya tadi dia apai tuai nya endang lalu bedau nanya ka penatai Neging enggau tuju iya ke datai ke iya. Meda iya nya tadi lalu enda nanya dia Neging tu. Lalu nanya iya, Nyau munyi ke salah tanya aku tu aya dinga nuan. Kati ni penyauh rumah panjai kita ari langkau seduai tu? Pia ku Neging. Ninga nya dia apai tuai nya tadi lalu bejaku nyaut iya. Penyauh rumah panjai kami ari tu igat. Kira dua batang ruku pia meh. Nyin adah nyin tunga kulu kin ke. Kena ibu ditu jarang diau da rumah panjai din laban ke nadai bilik ba rumah panjai. Kenuai tu nadai anak agi enggau betupi. Nya alai tak beridup kediri ditu meh. Ke mendua ibu ditu. Pia ko apai tuai nya madah ke Neging. Apu sinu enda lah ku ninga berita seduai nya aya. Iya sapa nama tuai rumah kita dia deh. Pia ko Neging nanya apai tuai nya. Ya. Nibuh kitai nganti apai tuai nya tadi madah ke nama tuai rumah sida iya dia deh. Kitai da bai aku ngetu ditu dulu. Belelak dulu meh kitai ema ti nyau berat. Au da nya lagi kitai nampung iya baru cerita tu ok. Nya alai nemu nyaman bisi kini menu labang dia. Enda nemu iya baka nya ku padah rinit uhh bunsu pipit tadi ngagi iya. Ok ngetu kitai. Terima kasih. Bye bye.